Emtia piyasasında kıymetli madenler dendiğinde portföylerini çeşitlendirmek isteyen yatırımcıların ilgisini çeken gümüş genellikle popüler bir yatırım aracı olarak kabul edilir. Gümüşün elektronik cihazlar ile birlikte takı ve fotoğrafçılık da dahil olmak üzere birçok kullanım alanı vardır. Bu videoda gümüşe yatırım yapmanın dikkate alınmaya değer bir fırsat olduğunu, faydalarını, fiyat performansını ve bu değerli metale yatırım yapmanın farklı yollarını keşfedeceğiz. Keyifli seyirler dileriz. Burada yeniyseniz bildirimleri açıp abone olduğunuzdan emin olun. Böylelikle yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Enflasyona, kur dalgalanmalarına, dolayısıyla paradaki yıpranmalara karşı bir koruma aracı olarak kullanılan gümüş, çoğu yatırımcı için bir değer deposu olarak görülmektedir. Gümüşün yatırımcılar tarafından değer deposu olarak görülmesi çok eski zamanlara kadar dayanmaktadır. Videomuza bununla alakalı bir olayla başlamak istiyoruz. Tarihe Gümüş Perşembesi olarak da geçen bu terim, gümüş fiyatının ciddi şekilde düştüğü 27 Mart 1980 tarihini ifade eder. Servetini petrol piyasasından kazanan Harrison Lafayette Hunt Jr.'ın vefatından sonra 3 çocuğu olan Nelson Bunker Hunt, William Herbert Hunt ve Lamar Hunt'a babalarından ciddi miktarda bir miras kalmıştır. Bu üç kardeş de bu mirası paranın zamanla yıpranıp değer kaybedeceğini düşündüğünden dolayı o zamanlar ons başı fiyatı 1,5 dolar olan gümüşe yatırım yapmaya, hatta gümüş piyasasını ele geçirmeye karar vermişlerdir. Bu süreçten sonra ise ciddi miktarda hem fiziki gümüş alarak hem de vadeli işlem sözleşmeleri satın alıp daha sonra emtia tüccarlarının aksine bu sözleşmeleri satmak yerine gümüş külçelerini teslim alarak büyük miktarda gümüş toplamaya başlamışlardır. Bu sürecin sonunda ise Hunt kardeşler dünyada arz edilmiş tüm gümüşün yaklaşık %33'üne sahip olmuşlardı. Bu durum onlara gümüş piyasasını manipüle etme fırsatını da doğurmuş olmuştu. Servetlerini ciddi miktarda arttırmışlar ve dünyanın en zengin insanları olmuşlardı. Bu yüksek miktarlı alımlar gümüşün ons fiyatını 1980'lerin başında 49,5 dolara kadar çıkarmıştı. Fakat durum bu tarihten sonra değişmeye başladı. Federal Reserve Bank olayı fark etti ve gümüş ticaretini askıya almasıyla Hunt kardeşlerin servetleri bir anda erimeye başladı. Ve bu erimenin en büyük kısmı da 27 Mart 1980 yılı Perşembe günü gümüş ons fiyatının bir gün içinde 10 dolar 80 sent düşmesiyle tarihe Gümüş Perşembesi olarak geçti. Bu olayın detaylarını içeren bir videoyu yorumlarda belirtmeniz durumda ileriki bir zamanda çekebiliriz. Aslında bu olayı anlatmamızdaki neden, gümüş yatırımı yapacak yatırımcıların fiyat geçmişlerini incelerken 1980 yılına dikkat etmeleri ve bu olayı değerlendirmeye almalarıdır. Gümüş günümüzde halen servetini korumak isteyen yatırımcılar için bir değer deposu olarak görülmektedir. Bunun başlıca sebebi endüstriyel anlamda ciddi miktarda gümüş kullanımının artmasıdır. Başta gümüş panelleri, güneş panelleri olmakla birlikte tıbbi ekipmanlar, elektronik cihazlar ve otomobil parçaları dahil olmak üzere çeşitli endüstriyel uygulamalarda yaygın olarak kullanılmaktadır. Dünya genelinde yenilebilir enerjilerin daha çok kullanılması gümüşe olan talebi de ciddi oranda arttıracaktır. Aynı zamanda gümüşe yatırım yapmak endüstriyel sektörlerle bir korelasyon sağlayacaktır. Gümüş binlerce yıldır para birimi olarak kullanılan değerli bir metaldir. Gümüş sikkeler günümüzde değişim aracı olarak kullanılmasa da kağıt para birimleri gibi enflasyon tehditleriyle karşı karşıya kalmamakta ve değerini korumaktadır. Gümüşe yatırım yapmanın bir başka faydası ise portföyünüzü çeşitlendirmenize yardımcı olarak genel riski azaltmanızda etkili olabilir.
Gümüşün fiyat hareketleri genellikle hisse senedi veya tahvil piyasasıyla ters korelasyon içindedir. Bu nedenle ekonomik belirsizlik zamanlarında portföyünüz için bir koruyucu görev görebilir. Gümüşün fiyat oynaklığı geçmişi bazı yatırımcılar için çekici, diğerleri için ise çekici olmamasına rağmen küresel ekonomik görünüm, jeopolitik gerilimler ve metalin arz ve talebi gibi çeşitli faktörlerden etkilenmektedir. Mesela 2020 yılındaki Covid-19 salgınının da tedarik zincirindeki aksamalar ve endüstrideki talebin düşmesiyle birlikte fiyat düşmüş, daha sonra ise güvenli liman varlığı olarak gümüşe olan talep artarak fiyatların da artmasına neden olmuştur. Şimdi de isterseniz gümüşe yatırım yapmak isteyenlerin kullanabileceği farklı yollara bakalım. Bunlardan ilki tabii ki fiziki olarak gümüşe yatırım yapmak. Yani çeşitli boyutlarda ve ağırlıklarda bulunan gram, kilo, külçe gibi gümüş satın alabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta ise metalin saflığını ve orijinalliğini göz önünde bulundurmak. Bir diğer gümüş yatırım yolu ise borsa yatırım fonlarını kullanmaktır. Bu yatırım yöntemiyle depolama ve güvenlik konusunda endişelenmenize gerek kalmadan gümüşe yatırım yapabilirsiniz. Gümüş yatırım fonları tıpkı hisse senetleri gibi alınıp satılabilir. Bir başka yol ise gümüş vadeli işlemler ve opsiyonları piyasasıdır. Bunlar bir çeşit türev sözleşme olup yatırımcıların gümüşün gelecekteki fiyatı hakkında spekülasyon yapmasına izin verir. Vadeli işlem sözleşmeleri gelecekteki bir tarihte gümüş alma veya satma yükümlülüğü içerirken opsiyonlar yatırımcılara gümüş alma veya satma yükümlülüğü değil, bu hakkı kullanıp kullanmama opsiyonunu verir. Bir diğer gümüş yatırımı yapmanın yolu ise gümüş madenciliği şirketlerine yatırım yaparak bu piyasaya girmektir. Madencilik hisse senetleri o şirketin ve gümüş piyasasının performansına tabi olmakla birlikte daha yüksek riskli ancak potansiyel olarak daha yüksek getirili bir yatırım haline gelebilir. Özetleyecek olursak gümüşe yatırım yapmak, portföylerini çeşitlendirmek isteyen yatırımcılar için birçok fayda sağlayabilir. Gümüş çok eski zamanlardan beridir bir değer deposu olarak görülüp enflasyona, kur dalgalanmalarına ve paradaki yıpranmaya karşı koruma sağlayabilen değerli bir metaldir. Artık sizler de gümüşe yatırım yapmanın dikkate alınmaya değer bir fırsat olduğu hakkında genel bilgiye sahipsiniz. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyelerinin yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını, bu bilgilerin genel nitelikte olduğunu hatırlatır. Finansal okuryazarlığınızı arttırarak yatırımlarınızda kendi mali durumunuz, risk ve getiri tercihlerinizi dikkate almanız önemlidir. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna bastığınızdan ve paylaştığınızdan emin olun. Fininvest, finansal okuryazarlığın kolay ve anlaşılır olmasına yardımcı olur.